Tau hei mi tuang thingchi si rana nang ba aniu kaguay khou, thingchi si rana nang ta ningtowmei sw rana, nang hei guang ding e twna kalang ru thay mana neihla zaeng gaymei tei kasuak pat rana, kandihmei kaguay rui na thingchi bang lana kani phey bam lana nang chaeng khou ta pat kan e. Mei tu kumna Apu Ravguangc nang ba aniu guay thu taanv tang ngam la ding e. Kummei rui kina, nang ta ningtowmei sw rana bam khang nang ba aniu guay khou suaihiam lou o. Sin bammei tuang thingchi guay ru khou ni nang tuang suaihiam tiilou o. Sin bammei tuang thingchi kaguay, sin bammei guay ru khou ni lwmmei ti taloumei tuang ti swlou tho. Lwmmei ti talouna nang ram gay khou nthukna bam bammei sw kha. Sei hei nthuk diammei tuang hapta sini hapta lungc khou nang ni guang theilou nimei tuang, nang ni khamhmei tak tu tulou nimei tuang, nang ni cross khou thanglou nimei tuang, nang ringcthaulou dat nimei tuang hapta lungc tira tualou the. Meic lungc khou nang ba aniu kaguay khou khamdam tindam hamh mak lou nimei kaguay nang rui thalou o. Gansiammei datmei kaguay, gansw ganthay kaguay swna, suanna bam bammei guay ru khou ni nang rui pumtan tiilou o. Ravguangc Nazaretpu Jisu Khrista zanc khou rui tuang e. Sian guayna kang rui nei khat bammei pui Mariam. Meic na pou Jisu Khrista nina, meic nunc kahak hei, mei thay bam tuang mei idea khat ti mak e. Kaziapmei guay tei, kaziapmei kanei tei nduak ana tatna, Bethany khou tw ruina, zura, tang gay ni khou tei, mei thang how bammei ram khou tei, tei, champan hei gutna, gada bang ru bang khou e, mei tei ri pat na, kum twna, gada tei ri pat na, ri bam kang hut nang tuang khang guay, zu how khou ni tui chuang khang how khang sa kramei, akai pou rui kage nai, tw sana, nang, ri bam tuang the. Kathumh dammei khou ruina, cross khou, mei guayna kha, kandihmei paap mei guay kha, sualou kha, cross khou, khanglou mei tuang hapta the. Kum twna mei thuk diammei Holy Week, mei khou hei na aniu nthanmei tuang, lungning nthanmei, taanv nthanmei, chwn nthanmei tuang taanv tei ta rana, ringcthau dammei tei nkhwanna, nai pou ringcthau dammei tei nkhwanna, na aniu chwn lung, lunglai bamna, bam tuang hapta the. Mei kathumh hei, thukmei tuang swna, nai pou Jisu Khrista guangna theilou nimei tuang tingmik, khatni kamei mbaanv tuang tei tu tu khamhlou nimei tuang tingmik, khatni nkhamhmei tuang, nkhamhmei tuang, tei tu nkhamhmei tuang, cross khou thanglou nimei tuang, khatni hapta nkhamhmei tuang chaiguan, nkhamhmei tuang hapta ta thanglou tu nimei tuang hapta the, kum twna Holy Week mei a. Six week sina, Sunday guang the, Sunday rav kalum guang the, Sunday tang tu de cho tu thei, leng gay guang the, thukmei gut the, leng khang cho sina sa yang thuk tiangmei tuang tingmik swna, mei hapta hei, na taw bu tuang the. Kum zaeng khou ruina aniu Catholic mei guay, Palm Sunday twna hei nthukmei tuang tingmik e, nthukmei tuang Sunday the, twna aniu kasiap lou hei kan tuang the. Palm Sunday hei nthukmei tuang tingmik, twmei zaeng khou ruina, maansei kaguay ruina, katuang tingmik tei, katuang tingmik tu kum tuang tingmik cho, meic nai pou Jisu Khrista guang twna, nai kanna de sei nang de sei guang lun swna guang lou nai kamei. Hi rammei tuang latdanv tei muhzwng khou na hi rammei tuang Olive lungcbut khou nai bammei Bethany kaidai na guang khou, na guang khou kamei rui kaziap danei ta ndiulouna sa e. Hu khou nai bammei nam khou hei tu tho. Hei khou tei gut pwkhou, nangnei rui Mei rui meic ganv khatna sini, tuang makmei gadha launa bangclou bammei ta ariu puni. Mi tei ri rana mi thow hei laguang tho. Thow rui puni, nangnei mi hei tabui swna ri bam tu cho twna than pui thei, nangnei rui kumna sa o, Poubauhmei khang mi hei kage nai e. Heikumna ndiuloumei nei tei tat pwkhou kamei rui kanei khou salou kanmei kumna ariu the. Kanei rui gadha launa tei ri bam khou, kaipouc nunc rui kanei khou sa e, Tabui swna nangnei gadha launa ta ri bam tu cho? Khoutei kanei rui sa e, Poubauhmei khang mi hei kage nai e. Kumna kanei rui mi tei Jisu daeng khou zay guangna, gadha launa ruc khou tei kaniw phey bamclou lana Jisu ta tituang the. Ntaw kamei, ntaw kamei Jerusalem na guangna Olive Luangcbut thangc rui tatkei pui ganv khou, kaziap kangdai kapumna rui kaniw rui how kanmei taanv taanvdaihmei guayna khang tei, katei rui neilana Ravguangc ta thuancku thuanc lana kauna sa the, Poubauhmei zanc khou guangmei guangc tei sanggaymei e. Tingkauh thangc chuzaenghmei sw diu, kauhliangmei khou hymdaihmei sw diu. Kumna meic kangdai khou rui Pharisimei gaanvsaekc ruina kakhou sa e, Nchamloumeipu, nang ziap nunc ta kham o. Kamei rui sadaw e, Ai rui nangniw khou samei e, mi nunc guay hei rim kan ni thei, ntaw guay hei rui kau pat puni. Mei hei Poubauhmei tuang samei ganv cham tu e. Charim tuang, Ravguangc tuang plan tu rui kaziap kanei ganv thumh na, kata taanc kai khou, angak tuang, ta thau rap pi kang na, kalang guru than na lai zuanna, singsi pangna, singsi, Jerusalem khou khat. Tau thu, tuanamei Bethany khou ruina Jerusalem, meic nai khou Jisu Khrista tuang tuang, Jerusalem ravkai nganv, ravkai kai nunc nganvna, azu twmei khou kumna tat kan khou, aniu kumna khou. Mei tu kum tang cho rui khou. Kaniw guay tei neihla zaeng gaymei rui na, padik rui na, pathana kau rui na. Mei kabam ta thau rui kumna, Jerusalem tang kumna thau tang rui ne, Jerusalem na thau tang rui ne, thau tang rui ne. Mei kumna nangniw thu tat mak khe. Kumna mei de thu mei tuang kai ma rui na, kumna thau khou. Lungning ting khou, lam tuang ting na, tingchi ta zay thau rui na, thau ni na de. Ravguangc khou, silou khou. Aniu tuang laa khuay hei, nai khou, laa rou nu tuang laa khuay khou, aniu ta bam khou sana kau bammei hei, laa khuay the. Kata khou kum tuang the. Mei hei, mei guay na mei. Kau zak khang ni mak ge, Ravguangc zaeng rui na, tuang ni, ani na, kau rou mei khou khou. Kabam khou, ai sa di, David nai pou khou, tu thei. Hosana kau kiu kiu khou ni the. Kumna, kau na kumna, kau riam ta thumlou ta rui na. Kau na kumna, kau ta the. Kumna, guay kumna, kau kumna, kau. Neihla lang, neihla lang, maansei guay kaluang, kau ta ngam mei, kaniw khwan, kaniw nai khwan, khwan ni, khwan nai, kaniw khwan ni, mei kaniw khwan khou. Guay mei khou ga, kathum ne. Ni nai pou khou, khou sa, khou sa, mei zaeng khou guangmei, kakhou Ravguangc lui, suaihiam khou diu, sana, ni nai pou khou, liangmei khou, sana. David nai pou khou. Hosanna! Poubauhmei zaeng khou guangmei, kakhou Ravguangc suaihiam nai diu. Hosanna! David nai pou khou, liangmei khou. Hosanna! David nai pou khou. David nai pou khou, liangmei khou.